sa paagi ng paggiya, pakisumaro asin pagdusay sa selebrasyon kan Diocesan Year of Participation ngunya na taong 2024. Maghinanyog kang katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, mag-ugma asin aktibong maglingkod, magpartisipar asin magkasararo sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na sa programang Lakaw Maghiras Year 3. Sa programang ini, sa indong makakaiba si Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran, alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 3 sa DZGB. Always number one, always at your service. Maugmang pagkahapon po sa imo, Mons Chris. Hello. Good afternoon, Jen. Kamusta ka po? Okay lang. By the grace of God, we are always happy and active. Correct. Okay, so good afternoon sa gabos ng mga paraantabay. Sarong oras na naman kitang mag-iribahan sa satuyang pagheras. Digdi po sa programa ang Lakaw Magheras na sa indong naantabayanan kada adlaw ng Biyernes. Alas 2 agad alas 3 ng pagkahapon with Monsignor Crispin Bernarte and ini po si Jenny Balyaran. Pwedeng mag-upod, mag-text sa 0938-891-5475. And of course, Mons Chris, live man po girare kita sa satuyang Facebook page via DZGB News Online, as in ang mga nagdadangog via live app and ang mga rayao na sa indang araw. Tama na muna po, Mons Chris, ang siesta, di ba? Oh, tama na. Oo, antabay na po digdi. So bago po kita magpadagos, Mons Chris, or magduman sa mayor na tema, sa aga po, Mons, may dakulang aktibidad sa Diocese kang Legazpi. Yeah. Magayuno na pinagirumdum mo yan because sa tuyang i-dedicate ang sa tuyang program mo niyan na hapon para sa tuyang sarupang partner digdi sa programa si seminarista Mark Austin Tuason na ordina na sarong diakono sa aga alas 9 ang aga sa katedral. Yes. Asin puon sa momentong iyan makuuna siyang seminarian Mark Austin Tuason kundi aapudo ng Reverend Mark Austin Tuason. So this program is being dedicated also to him sa pagtao ning greetings sa iya dahil ta siya sarupman nakatabang midigdi sa programa asin yaon man sa paglingkod tanganing ipaabot sa tuya ang marhay na bareta ninyo. Yes, opo. So And to you soon to be Reverend Mark Austin Tuason, congratulations. yes, opo. So, congratulations, Brother Mark. And ayun, next week pala or oo, rev ng apod ko sa iyo bako na brother. Igwa pang saro po Mons Chris, di ba? Nahiling ko duman sa giniguming pamat si seminarian Vicente ba Espenida? Yeah, correct. Duwasin dang ordina na diakono para sa aga. Yes. And gustong sabihin kaan mga taga-subaybay, mga naghihimate na they are being prepared para sa indang pagkapadi sa pagkatapos ning nagkapira mga bulan o taon, ordina na sindan sarong padi, full-fledged minister kan simbahan bilang sarong padi siring sa aram nindong mga naglilingkod sa satuyang parok. Yes, okay. So ini si Brother Mark tsaka si Brother Vicente. Saro ini po Mons Chris sa mga ehemplo na nagsimbag sa pangapudan kang satuyang mahal na Diyos. And ini po, di ba, saro po ining parte kang bukasyon? Sakli sa naiyon magiging tema niya to niyan. Yes, So, opo. magiging tema niya to niyan na hapon bako ta uordinan ining duwang ini kundi saro ining importanteng sineselebrar sa bulan kaining Agosto dahil ta sa Domingong maabot ang pag-apod kan Domingong iyan Biyernes Sunday asin si San Juan Vianney iyo ang patron kang gabos na kapadian kaya ngunyan ang tema niya to manungod sa pangapudan sa pagpadi
Ayun. Asin magayuno na koinsidensya nangunya na temang ini ang satong pinagtutukar sa aga nga ni o ordinana ining duwatang tugan o mga aking seminarista tanganing maging mga diakono and soon to be maging mga padi kan sa tuyang simbahan. Parang bagamons, parang saktong-sakto talaga, no, talagang napapanahon ang Pero bago yan, hello po muna once, Chris, kay Henrietta Lumandas Rial, nagbabati siya sa imo, ning good afternoon da po. And si Madam Erlita Lianeta Roldan, good afternoon, Madam. Si Lizano Villafarte, Kate David. Mons, ang pagiging propeta, pagpadi, para lang ba ini sa mga banal? As in, so, kumaga sumatanos sa mata kang ibang tao po? So, itong mga nasambit mong itong mga trabaho sa bihonta, opisyo o kaya ministeryo, ang kabilugan kaiyan, iyo ang pagkapadi ni Jesus na kagurangnan. Sarong siyang propeta, sarong siyang presbitero o padi, sarong siyang hadi, abot sabihin, paralingkod. So yun ang pagkapadi ni Jesus na sa tong kagurangnan. Naba kung limitado, duman sa mga banal, sa mga matanos, siring sa hinapot mo, partner. Ini ang misteryo kaining inapot ang bukasyon. Ang bukasyon, ang gustong sabihin, pangapudan. Gikan iyan sa tataramo na Latin, vocare, pag-apod, to call. Asin, ang pag-apod, iyo ang bokasyon. So, ini, sa prerogatiba ini kan mahal na Diyos, diretso niya ini na mag-apod. Asin, ang sa iyang sukol, de niya to malalado. So, iba ang sukol kan mahal na Diyos sa sukol niya to na mga tao. Ang sayang pag-apod, dahil masabutan, misteryoso kung nata siring o siya ang inapudan. Nasasabihin ta sa sakuya na paghiling dahil siya maninigo. O kaya pasukol kang kinaban, dahil pwede. Kaya iyon ang Panginot, magayon na pinagmensyonar mo iyan na ang pangapudan sa pagpadi, bakong pangapudan duman sa mga banal. Okay. So, bakong pangapudan duman sa mga matanos. Kundi, iyon ang sorpresa kang grasya ni Diyos na pinapaabot sa si Isay man na gusto niyang paabotang kaini. Asin, kung minasimbag sa pangapudan na ini, yaon ang satong paglaom na malakawan, pasiring duman sa kabanalan, pasiring duman sa katanusan, siring nakitagabos inaapudan dyan. Kaya, iyon ang enot niya itong tawaning ning doon. Ining, klase kang pag-apod ning mahal na Diyos na bakong susog sa sukol nin sarong tao o sukol kang kinaban. Hilingon niya to ang pag-apod ni Jesus sa limbawa kan magiging niyang mga disipulos. Ano ang background ka ini? Si Jesus baga yaon sa predikar, pagtukdo duman sa sinagoga, duman sa sadiri niyang banwaan sa Nazaret. Magayon, turugma unang God partner. Nangunyan na aldaw, ang ibanghelyo, manungudigdi. Okay. Si Jesus na nagpasabot na no prophet is accepted in his own country. O hardly a prophet is accepted in his own country. Sinasayumahan ni hinabuan ang mga paratukdo, ang mga propeta duman sa sadiring banwaan. Asin ini nangyari mismo kay Jesus. Duman sa banwaan niya sa Nazaret, siya hinabuan sa iyang pagpahayag manungod sa kahadean ng Diyos, manungod sa pangapudan sa lambang saro na magsunod sa pagbuot ning kagurangnan, manungod sa pagtukdo sa inda sa pagtubod. Gabos ini isinayuma kan mga tao, sa diri niyang tao, mga kahimanwa niya. Sa anong rason? Dahil tamidbido ninda sa daa si Jesus. Asin ang pakamidbid ninda, digdi mismo nagpupuon ang sala nindang paghiling. Ang pakamidbid kay Jesus, itong mababang pakamidbid. Itong garubagang dahil siya tinawan na maging siya, na ikapahayag niya ang sa iyang pagkatawo, pinagsagang natulos siya kan sa iyang mga kahimanwa,
na maging siya dahilan taigwa ning mga maraot o pagkukulang na describe manungod sa iya. Ano ang sabi kan mga tawong ini? Bako nga iyo inian aki kang karpintero. So, pilmunta mga tugang. Paghusga, nata mga tugang, maluya ang pagkatao, maluya ang pagpersonalidad nin sarong aki ning karpintero. So dakula na iyang na sala na paghusga. I-question As in- tulos. Go ahead. King question po tulos Mons Chris. Base duman sa estado kang buhay. Duman nga ni nasa sala na sinda. Dahil hindi midbid talaga si Jesus. Bako ngayong aki siya kang karpintero. Ang karpintero si San Jose, foster father ni Jesus na kagurangnan. Taga-ataman sa iya. O kaya agum ni Santa Maria na nagpadakula sa iya. Dahil taan ama ni Jesus, dahil iba kundi ang Diyos Ama. So dahil hindi talaga midbid si Jesus. Asin hinusgaran dahil aki sana nin sarong karpintero. Na disintihon bagang trabaho ang pagkakarpintero. Bako man siyang trabaho na labag sa gobyerno, bakong trabaho na labag sa moralidad ning tamang pagkatawo o pagkabuhay. Disenteng trabaho, alagad pinaghusgaran ninda. Hinusgaran pa, bakong midbidtaan sa iyang ina. So, si Santa Maria bakong socialite na midbid sa bilog na banwaan na Nazaret na sosyal. Arog ba ka ang mga miridbidon sa mga artista, Yes. sa mga national celebrities. So, bako si Santa Maria ang arog ka iti. O talagang dainin na midbid. Nadigdagan pa. Bako ngayong miridbidan sa iyang mga tugang. O dain mang kitugang si Jesus, aking butong. The only son, the only child. So, daing tugang. Kundi itong mga pinsan niya, itong mga harani sa pamilya, sinarambit na ng mga tugang. So talagang completely daininda midbid si Jesus. Kaya sa indang sinayumahan, reject. So, pinaluwas, dumambaga sa programa, pinaluwas sa bahay ni Kuya. Ejected. Yun si Jesus. Ejected sa bahay ni Kuya. So, naghali duman sa sinagoga. Naghali duman sa diring banwa na Nazaret. As nagpasiring sa haraning banwaan, masunod na banwaan na iyo ang Capernaum. Na iyo na ang naging banwaan niya. So, duman sa Capernaum, nag-apod siya kan mga enot niyang disipulo. Enot niyang mga amigo na nag-ako kan sa iyang pangapudan. Kung saan hinimo niyang sindang mga apostoles niya. So, duman sa Capernaum, sarong coastal town ini. Siyempre sa coastal town na ordinaryo, sadit na banwa. Ano man ang aasahan mo? Siyempre, ang kadaklan na tao duman, mga parasira. Kaya, ang kadaklan niya bagang naapuda na magsunod sa iya, mga parasira. Si Pedro, ang tugang na si Andres, ang magtugang na si Juan asin Santiago, entero mga parasira. Iyon ang enot na inapudan. Ang hapot, nata daw ta si Jesus, dai nagpasiring duman sa banwaan na dakula, duman sa syudad, asin duman naghanap ki mga enot niyang mga disipulos sa mga universidad. So mga intellectuals, intelligent ko ta, cream of the crop, ang mga nagkakuraan niya. Bako lamang duman ngaya sa sa sentro kan syudad, duman sa saod, duman siya makahiling ki mga prominenteng tao na nagsisyarapi ngaya arugan. Nata daw tabako duman. Digdita nahiling ang kadunungan ning mahal na Diyos. Bako duman naghanap na dumang kuta gulpyo na makukuan na mga prominente, mga sikat, mga pamusong tao, mga edukadong tao. Alagad ang enot niyang inapudan, mga ordinaryuhon na lalaki. Dahil lamang ki mga prominensya. Iyan
ang pag-apod ning mahal na Dios. Bako tasinda mga mayaman, bako tasinda may mga ngaran, bako tasinda mga makapangyarihan, bako tasinda mga banal, bako tasinda mga matanos, ordinaryong tao. Okay. Inapudan tangani precisamente mapormar niya, matukdoan niya, mahurma niya kung siring bagasa para gibo ning koron, mahurma niya susub sa gusto niyang forma. Kaya yun ini ang nangyari sa pag-apod ni Jesus sa pag-enot na mga disipulos. Si Pedro asin pag-iriba. Mga ordinaryong lalaki. Alagid itong mga ordinaryo na lalaking itong mga tugang. Hilingon ta kung ano nangyari pagkatapos na sinda pinano na kan Espiritu Santo at Pentecost. Asin pagkatapos kayan isinubol sinda. Ano nangyari? So itong mga ordinaryong tao minilabruhan kan mahal na Diyos asin ngunya naging mga kredible para sa tuya. Daita matatawadan ang sa indang mga katukduan. Daita pwedeng insultuhon an sa indang kaaraman. Daita sa pwedeng pagbasang-basangon an sa indang mga kadunungan na inira sa tuya. Okay. Iyo iyan ang misteryo kan bukasyon. Oh, so ano talaga? Okay. Kang enot pa lang, dyan pa lang po pala Mons, talagang yaon na supatunay na dai po talagang sukol sa langit o sa inman mas kidigdi sa daga ang paglaog po sa bukasyon. Yan. Correct. So, ang mahal na Diyos kung minaapod, talagang ngalasan ta dahil ta bako so sa tuya na mga inadalan kon sa eskwelahan o kun sa ina mga libro o kun sa ina mga filosofiya kung kiisa na mga paratukdo ang nangingibabaw kundi sa daing yato nalalado na kadunungan hinihiling ta na sa iyang pagpili dai ning napasubo dai kinaraot dai ki nagmundo dahil ta gabos niya tinutukdoan magayunon ta sa Biblia mismo, gulpirong kitang prebe ka, ang puong pa ka ito sa daan natipan. Sa daan natipan, halimbawa, itong mga inapudan niya, ang mga inapudan kang panahon, linalahidan. Pagkatapos napudan, linalahidan. Meaning to say, inuulaaning lana ang payo. Saro ining magayunon na simbolismo kan pagpili o pag-apod ning mahal na Diyos. Apuda na maging hadi, apudan na maging propeta, apudan na maging padi, gabus iyan linalahidan ning lana o inuulaan ning lana sa payo. Iyon magayuno na simbolismo. Kaya ang simbolismong ini tinungkusan kan simbahan. Hasta ngunya na panahon, ang simbahan naglalahid kan lana sa siisay man na inapudan o pinili ng kagurangan. Kaya partner sa aga, I'm sure yaong kaduman sa ordinasyon, yes, today ka pwedeng absent duman, mahiling bispo, lalahidan ning lana ining mga madyakono ta. Ang lanang iyan ang pag-apod Christmas. Iyo iyan. Okay. Iyan, gikan sa magayuno na kaugalian duman sa daan natipan na linalahidan o inuulaan ning lana ang payo. Gabos sinda na inapudan ginibuhang kainikan mahal na Diyos. Kaya ngunyan, mabalik ako sa itong mga inapudan, pinili na sabihon ta, mga daiman magkakanigo. Sinda mismo nagsabi na dai sinda magkakanigo. Sinda mismo nagsayuma kan mga pangapudan ta, bako sindang paraduman. Yaon halimbawa si Moises. Okay? Inapudan, pinili ning mahal na Diyos na maging pamayo o leader kan banwaan kan Israel na nag-aagrangay sa kaurip ng duman sa Ehipto. Ang pinili niya si Moises. Tulos-tulos baga ini nagsayuma. Day ako ang maninigo. Day nga niya ko totoo magtaram. Alagad ang mahal na Diyos, iyo ang naghipno kan sa iyang kakulangan. Bako po yan ang problema Moises. Problema kuan. Kung buot sabiyon, iyo tampahayag sa iyan ng mahal na Diyos. Of course, bako iyan ang sa iyang siring ang tinaram. Tinawan siya
ning spokesperson. Tayo ang magtataram para sa imo. Kung iyan ang kadipisilan mo, itinao sa iyan sa iyang tugang na siya aron, natatao magtaram. Okay, yaon diyan si David, Mhm. na Since si iyon David po. naman ang pinili maging hadi kan Israel. Mhm. So, si David sa mataning paghiling, minsan sa mata kang propeta na malahid sa iya, dahil niya nahusgahan, dahil niya naukdan, dahil ang lalaki na sa iyang uulaan ng lana. Na iyon ang lalaking pinili ng mahal na Diyos. Nagduman ang propeta sa harong ni Jesse na magurang o ama ni David. Asin, siyempre, naghanap ining sinugo kan kamatuuhan na aki. Sa sayang paguna na iyo ini ang dapat na hadi tayong kamatuuhan sa mga aki. Garo bagaso hadi ngunyan kan England. Okay? Si King Charles na dating Prince Charles. Natatanagi siyang Prince Charles ka ito dahil ta siya sumatua. Mhm. Kaya so sa iyang tugang dahil nangyaring prinsipe na may diretso maging hadi kung dahil nakatukaw duman. Na iyo ang nangyari kay Prince Charles, nagi siyang King Charles. Bako sa anuman na kwalifikasyon, kundi siya ang panginot duman sa inaapuntang line of succession. Asindig din naman sa sa pamilya naman ni King Charles, igwa naman ki line of succession. Mhm. Aram niya to kung magadana o maghali na sa pwesto si King Charles, aram niya to kung si saan masunod. So kamatuhan niya naman na aki. Okay, mahali na kita duman sa Okay. sa Opo. England. Balik kita duman sa biblical story. Duman sa pamilya ni David, iyuman. So kamatuhan, lalahidana ko ta kan lana sinugong propeta. Alagad ang sabi kay Samuel, bako iyan. Masunod niyang paghuna, sumasunod naman na tugang. Bako ngaya iyan. Gabos na magtugang bako, sabi kang propeta ki Jesse. Igwa ka pa ngaya ni aki. Sabi kan ama, igwa ngaya sukangudan, pero huto ngaya duman sa uma, ta nagpapastor kang mga karnero. Papuda ngaya, inapuda na, sarong aki, pagda abot, sarong very handsome boy, wapituhon na lalaki. Opo. Iyon yan si David. Ayun. Sabi kan Diyos tuman sa propeta, Mhm. iyan ang pinili ko. So again, hilngon ta ini, bako iyo ito. So nasa sukol kang kinaban o nasa sukol ning tawo na maghadi kang Israel, alagad iyo ang pinili ning mahal na Diyos. Mhm. Sarong aki, alagad hinanda sa iyang kapangyarihan. Asin sa dalagan kan sa iyang panahon, aram niya to ang istorya ni David na mga nagpasaway man sa laog kan sa iyang pagkapamayo, alagad yahon ang mahal na Diyos naghihipno sa iyang kakulangan. Dahilan kan pagsulsul ni David kan anuman na kasalan, kang anuman na karatan na sa iyang naginibo. Manungod Okay. naman sa nahiling ta si Moises, Mhm. inapudan maging leader. Si David. Ang banwa, si David inapudan maging hadi. Igwa naman inapudan na maging propeta. Sarong ehemplo, si Jeremias, Jeremias, Jeremiah. Mhm. Sarong sulterito naman, Hoben, inapudan, nagsayuma. May rason man. Natata ako. Saro akong Hoben. Dugay na ngaya ako sa edad, natata ako. Pero ang mahal na Diyos kung minaapod, may kadunugan. Itong mga rason na makatawo, habahabaw ito sa kadunungan ng mahal na Diyos. Kaya si Jeremias na nagsayuma sa rason na siya aki pa, padagos na pinili ng mahal na Diyos, asin siya naging hadi. Naging propeta. Asin siya very powerful prophet Mhm. na matibay na magdarakan mensahe ng Diyos, asin yaon ang sa iyong mga tukduan, malinaw
na naipaabot sa katawan. Kaya nagi siya na makusog na instrumento ning mahal na Dios. Kadakol-dakol kitang ehemplo kayan sa Biblia. Na kung ang mahal na Diyos minapili, bako tayan ang sabi ko kasubago cream of the crop. Okay. Iyan ang pinakasikat sa banwaan. Iyan ang pinakapamuso sa banwaan. Iyan ang pinakagwapo sa banwaan. Iyan ang the best. Ang mahal na Diyos igwaning sa diring sukol, iba sa sukol ning kinaban, iba sa sukol ning tao. Iyan ang misteryo kan bukasyon. Ayun. At Okay. lagad ipadagos ta partner pagkatapos ka sa tuyang commercial break. Yes po, oo. Sa samuyang pagbabalik ang tabayanan, ano ang mahalaga sa may mga bukasyon, di ba po, Mons Chris? And aramon taman nata su pagpili ni Jesus kan sa iyang mga disipulo sa baybayon kang tama ba Capernaum, Mons Chris? Tama. Ayun. So Tama. yan po, ang sa tuyang nga aramon na sa tuyang pagbalik, ang tabay lamang oras, alas 2:33. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticon, Kremel S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Igwa akong bibig, syerto man na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also, siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Okay, balik na kita sa tuyang programang
lakaw magheras. Ayan, okay. So, diin nagtanog sa tuyang nagka-problema sa Jocelyn. So, anyway, balik na po kita digdi ano, Monski reaction po muna kita hali sa tuyang mga paraan tabay. Paano da po Monski so mga bako matibay o matali? Igwa ba ning ano problema po? So subako da po Monski matali matibay kasi da po pag sinabing padi parang siya, ang hiling da po ninda is matibay kasi nagheras, nag-homily. So ano po ang ano duman? Iyan saro iyang kang ano dapatang pakarayo na paghiling. Iyan paghiling kan ang mga tao na bastang padi matibay, bastang padi aram ang gabos. Ang sarong padi dahil man kaipuhan na matibay siya. Dahil man piga ano dahil malaog ka sa seminaryo dahil man pigko ko ang requirement na ika cum laude o magna cum laude o summa cum laude or the least ika sarong honor student. Dahil man iyan sa requirement kang ano kan paglaog sa seminaryo. Okay. Kaya ang padi dahil man nangahulugan na siya matibay. Ang padi pinoformar. Tangani maaraman niya, masabutan niya kung ano ang katukdoan kan simbahan, kung ano ang kasugoan ka ini, tanganing ponsyana na ordinan maging padi, iniman sana an sa iyang dadarahong uuliton sa banwaan. Kaya pako tabi na kaulangan na ang sarong laog sa seminaryo matibay. Tandaan daw, sabi ko kasubago, ang enot na mga inapuda ni Jesus na maging disipulos niya, na iyo ang mga naging apostoles, buot sabihon, iyo ang mga obispo kung sa ngunya na panahon, mga ordinaryong tao, dahil lamang mga honor na kung anuman nahali sa anuman sa inman na eskwelahan. Yes, opo. Kaya kapag may pangapudan gulang, 'di ba po, Mons Chris? Sabi pa digdi, totoo po ba yung kasabihan na minsan ang naglalaog sa bokasyon ang nagkukulang sa faith sa pagtubod da po, Mons Chris? Nagkukulang sa sa pagtubod. Yes po. Medyo contradiction iyan. Dahil man kayo po na mapasugon ang pagtubod mo. Okay. Alagad, kung dahil kang pagtubod o kulang sa pagtubod, paano man kita masunod kay Jesus? Okay. Kung dahil tamidbid si Jesus, nagapod sa tuya, interested kita na mamidbidan siya. Kaya ini mismo, saro ining indikasyon ng pagtubod. Ayun. Okay. Hello muna kay Mr. Eduardo Ray Ramoso, Anthony Balbin, and John Calagpoot, and si Mr. Salve Bea Batalier. And sa iba pa si Mr. Si Ma'am Marie Condrado sa Ginubatan pala. Permi siya nakaantabay sa lakaw magheras po, Mons Chris. As in, ang Hello everyone. kapamilya Salamat sa sa inyo. Rural Bank. Okay. Balikan ta ito po, Mons. So, bago po kita nag-commercial, natamananggad po, Mons, sa pagpili ni Jesus sa iyang mga disciples. Duman po, Mons Chris, sa baybayon? Okay. Dahil sabi ko kasubago, si Jesus taga Nazaret. Ayun, okay. Sinayumahan siya duman sa sadiring banwaan. So, migrate siya duman sa masunod na banwaan na yung Capernaum, nasarong coastal town. Kaya duman sa banwa, sa coastal town na si Biblia, halos an buhay lilibot-libot sana diyan sa baybayon. Okay. Arugan ang coastal town. So yaon diyan ang community activity, socialization gabos yaon diyan ta baybayon nga ni. Duman si Jesus na nangapudan kan mga panginot niyang disipulo, panginot na mga lalaki na masunod sa iya. Ano daw ang buot sabihon kaini? Ini pagpatutuo duman sa mga tao na halos sabihon ta, nagsayuma sa iya, nagpalaya sa iya duman sa sadiring banwaan sa Nazaret. Ta ika-ordinaryo ka man sa ng tao, da ika man kimagiginibod digdi sa muya. So meaning to say, so you are not that productive digdi sa diritang banwaan. Kaya nga ni, nagpasiring siya duman sa lugar na magiging siyang produktibo, na magbunga
sa iyang misyon. Kaya nakaabot sa sa Capernaum. Kaya ini saro ining kasimbagan duman sa ignoransya, duman sa kakulangan kan pagkamitbid kay Jesus nakagurangnan sa sadiri niyang banwaan. Ta itong mga inapudan niyang Panginot niyang mga disipulos, mga siring ng gadsa ipinag-aakusar sa iya duman sa Nazareth. Bakong ordinaryo man sana na lalaki, kaya ngunyan ang mga inapudan niya, mga ordinaryong Ordinary lalaki. din. Yun. Tangani, ipamidbid sa bilog na kinaban na ang mga ordinaryong tawong ini may mga mahahaman na darakulang bagay. Ayun. Because nothing is impossible with God. Mhm. Minsan gura, no, kaordinaryo ang sarong tawo, kung ang mahal na Diyos presente sa iya, dakol ang mahahaman kan tawong ini. Wow. As in iya nangyayari sa aktwal niya itong pagkabuhay. Iyong Kaya, malingan po. Ipadagos na ining istoryang inikan sa iyang pag-apod. Sabi ko kasubago earlier, before kami break ta, kung ang gusto ko ta ni Jesus na mangyari, ang sa iyang mga inapudan, maging pagkaapod sa inda, maging matitibay, prominente, epektibo tulo sa banwaan. Sabi ko, dumang ko ta nagpirili sa mga sikat na eskwelahan kan sa iyang lugar. O pasilunon sa nabaga kung ngunyan ngaya, magyang kita sa mga university, aputon duman sa sa opisina kung saan mga outstanding students, ito ang pirilion. Pero bako iyan so kuling mahal na Diyos, bako iyan sa iyang plano, bako iyan ang plano ni Jesus. The most ordinary men. As a matter of fact, the rejected ones, iyon sa iyang enot na inarapudan. Si saan rejected? Yung baga si Mateo. Natata rejected. Saro baga siyang tax collector. Ang tax collector, isinusumpa kang bilog na banwaan. Sinusumpa kang bilog na banwaan. Nata, Grabing dahil ang loyalty kan tax collector, Hudiyo ka man, ang loyalty mo sa Roman government, ang sa imong respeto sa pasiring sa Romano, bako sa sadiri mong tao. And then, payamanon sinda, nagyayaman sinda dahil kan sa indang paglingkod sa foreigner, bako sa pagtabang sa sadiring banwaan. Ang sadiring syudadano, oppressed ninda, kino-corner ninda manungod sa pagbuwis, etc. etc. Kaya sinusuka kan mga Hudiyo ang mga tax collector na ini. Na strictly speaking, bako man talaga madaya dahil tugot man ang sa indang pagdaya, tugot kan gobyerno Romano nata. Ang gobyerno Romano baga maigsak sa inda. Halimbawa, bulan-bulan arog ka ini Mateo ang sa imong ipagre-remit sa gobyerno. Okay, kaya bahala ka na magdisponer kang kantidad na iyan. Kung gulpe ang naano mo, ang kuha mo, ano man na sobra sa imo na iyan. Kaya nagyayaraman sa mga tax collectors kang panahon. Gulpi ang collection. Pigtawan sa resin na mga quota for remittance. Kung na-achieve na sa quota, igwa ka pang mga prospect na singilon, di sa imo naan. Kaya mayayaman sinda. Inian sarong iemplo na minsan sarong hinabuan na tao, inapuda ni Jesus na maging niyang disipulo. As in hil nga kung ano ang nangyari. Si Mateo na transform into a very good disciple. Mala nga ni tayaon nagtutukdo sa tuya sa paagikan sa iyang magayunon na pagsurat kan ebanghelyo ni Jesus na kakurangnan. Every now and then pinoproclaim ta ang gospel na iyan ni San Mateo. Kaya ang pangapunan ng mahal na Diyos, mga tugang, daita pwedeng ukudon, daita pwedeng husgahan. Ang pangapunan niya misteryoso. May sarong pagkayo na istorya sa sa Biblia nin sarong pangapunan. Bako ini sa pagpadi, bako ini sa pagdisipulo. Sabi unta, informally sa pagdisipulo, pero bako siyang inapudan kasabay ka itong mga nainot na mga dosing lalaki. Pero pangapudan man niya sa pagdisipulo, sa pagsunod kay Jesus, si Zaccheo. Sarong bagay chief tax collector. Ang istorya ka ini makukuata sa Lucas 19:1
1 to 10. Na si Sakeo, natural ta chief tax collector, bako sa ng ordinaryong tax collector, chief. Chief kan BIR unsa sa tuyang panahon. Opo. Okay. So, dahil kinaungisan kan mga tao ang mga tax collector kan panahon ni Jesus, or in the early years kang kan panahon, ini si Sakeo, chief tax collector. So, mas sobra, mas gulpi ang pagkaungis kan mga tao sa iya. Sarong aldaw na dangog niya na maagi nga digdi sa tuyang siyudad, digdi sa Jericho, si Jesus na taga Nazaret. Ang Jericho, aram niya to gapos mga tugang ever since dati na siyudad. In fact, it is considered as the oldest city in the world. So, dati ng siyudad, ang maagi da duman si Jesus. Na tunugan man kainin ni Sakeo. Si Sakeo sarong hababaon na lalaki. Okay. Okay. Tataramon ta sa local language ta mungan. So sarong mungan. Kunyan, di siyempre babao na. Lang ang niya, access niya, makahiling ko niya siya sa crowd. Kaya ang ginibukan sa kayong ini, nagbulag duman sa kadakulang kantawo, suminakat sa sarong kahoy, tangani mahiling niya ang pag-agi ni Jesus. Madiskarte ng mga skris. So, may duwang kahulugan ini mga tugan. Okay. Nagsakat siya duman sa kahoy, tangani makasiblag sa katawuhan, enot, hababa siya. Opo. So, for practical reason, nakasakat ka sa kahoy, huminalangkaw ka. Yes, Maray tama. sugyo mo. Alagad, pahinikirason mga tugang. Dahil siya pwede makisalak duman sa tawo, yaon duman sa mga marites, lilibak-libak kung siya kunyaon siya makisalamuha duman. Kaya nagsiblag siya. Mas maray pa diging sulusulo ako digdi sa kahoy. Dahil mamarites sa kuya. Correct. Yes po. Ilingod mo, itong tao na nagdulag sa katawuhan dahil pinaghahabuan siya, pag-agi ni Jesus, iyon sa iyang namitbidan. Iyon sa iyang inapudan. Dahil man nag-apod si Jesus duman, sisay man duman sa crowd. O kung sisay niya duman, marites, madya, dai. Of all people, kung sisay na itong suminiblag, nagtatako sa kadaklan. Alagad may magayuno na intensyon na mamitbidan si Jesus, hali duman sa itaas kang kahoy. Iyon ang inapudan. Ano ang sabi ni Jesus? Pagtango duman sa kahoy. Zacchaeus, calm down. Tulos ang babaan sa Diyos, dumangi ako mamamanggi sa harong mo. So, what a joy! Imagine, na ikangani, nagdudulag na sa katawuhan dahil taharabuin ni sa kuya. Ika pang Ngunyan, nahiling. tugabos na interesado makahiling kay Jesus. All people siya man ang pinagka-interesa ni Jesus. Iyan, ang misteryo kang paggamot ng mahal na Diyos. Rejected na tao, iyo ang napili ni Jesus. And more than that, bako sa nang inapudan sa pangaran, to be called a name, dakulao ng orgulyo para sa to. Halimbawa ngaya, mag-agi ngaya dyan sa may istasyon si PBBM, gulpo na crowd na nagsasabat of all people. Ika ngaya partner Jim an apudan, sabi ho ni PBBM, hi Jen, hello. Jesus, I don't know, ma-blow out ka garo. So arrogant ang namatian ni Sakeo. Nasabi apudan sa pangaran. And above all, ang sabi ni Jesus, diyan ako mapamanggi sa imong harong. Kaya tulos ang Sakeo nagparadalagan. Siguro grabing pagaltaharan lipotong ka ito ang lakad ta. Hababa bagang tao. So nagparadalagan, haloy makaabot sa inda. Alagad, tulos-tulos nag-prepare ng very good dinner for a very good person. Itong pinag-ahalat kang gabos, duman nag-adagos sa iya. Asin, nag-tender siya ng party, kairibanan sa mga friends, sa kadakula ang kang kaugmahan niya. So ngunyan, ano nangyari? Nagpaparty si Zacchaeus dahil bako man sa sindang duwas so naghampangan magkakan.
dahil tanaw Dahon bahon pa. nga ni siya, iniimbitahan niya ang sa Wow. iyang mga amigo, dumang kamo mamanggi sa kuya. Mhm. In the first place, mayaman siya. The chief tax collector. Pasilunon sa na sa iya. So, order digdi order duman. Kaya, gulping kakano. Ano naman nangyari? Pag-abot na duman na nagkarakan, yaon sa mga pariseyo, sa mga eskriba, nagmararites na naman. Chirismisan, talaga ngayang bako man tultul ang lalaking ining inaapod na Jesus. Kung talagang madunong siya, aram niya ko ta kung si ang lalaking iya na inapudan niya, kung siya ang lalaking iya nagpapakaon sa iya. Si ang nahiling sa naninda, so karatan ning tao, so karahayan day namin bidan. Iini ang nahihiling ni Diyos kung minaapod ni sarong tao na magsunod sa iya. Bakong itong karatan na namin bidan kang kinaban, bako itong karatan na nahiling ning sarong kapwa utugang, kundi ang karahayan na pwedeng iambag ka ini para ikakarahay niya, ikakarahay kang bilog na banwaan. Iyan ang nahiling ni Jesus kisa kayo. Kaya ano ang nangyari? Right there and then, nagkaigwa ning total conversion si Sakeo. Nabako na sana siyang ordinaryong meron na gustong makahiling kay Jesus sa iyang pag-agi, kundi siya na-convertir, na ako niya, na iyuman ng ini ang panuga na para tubos. Kaya ano ang sa iyang desisyon sa buhay? Siya mismo, dahil na naghalat, na haputong pa ni Jesus, kundi nagpahayag kan konversyon na ibiniyaya ni Jesus sa iya. So, ano ang sabi niya? Ngaya, kagurangnan, ini ang sakuyang desisyon mo niyan. Kung igwaman ako ning nadaya sa sakuyang buhay, sakuyang ibabalik iyan ning magkaapat na beses. Fourfold. Asin, itatao ko an kabanga kan sakuyang kayamanan para sa mga dukha. Dakulaon na pagpahayag, dakulaon na manifestasyon ning conversion. Kaya dahil kayan ano ang sinabi ni Jesus kay Sakeo, ang kasimbagan sa kapahayagan na ini ni Sakeo, conversion has come into this house. Magayunon, subuot sa bihon, bako sana si Sakeo, so inabtaning conversion sa momentong ito. Bako sana si Sakeo na iyo so sponsor kan dinner. At sabi baga ni Jesus, bako man na, conversion has come to you on this very hour. Conversion has come into this house. Both sabihin, sisa ang mga kairiban niya duman sa harong. So kairiban niyang mga para singiling Kasabay buwis na para sa matakan mga tao, gabos para kasala, gabos na nagkamit kang conversion na hinatod ni Jesus sa paagi ni Sakeo. Okay. Kaya ang conversion pala nakakaabot sa tuya through the intercession, through the channels kan ibang mga tao. Iyo man ini an bukasyon kang pagkapadi na ginagamit ang sarong padi na maging instrumento ning conversion sa mga tugang bako na ang pading iyan sa kapinunan talagang malinigon, sa kapinunan talagang banalon, sa kapinunan talagang matalion bako. Sa sayang pagkaordinaryo, pinapano siya kang biyaya ning mahal na Diyos, tanganing magamit kan Diyos na maging ang instrumento sa sayang plano na daron ang kaligtasan sa gapos. Kaya bako ta siya malinigon, bako ta siya banalon. Sabi tangani baga sa ano sa English, even a dirty broom can sweep and make the place clean. Bako. Ang maating sigid nakaka sigid na asin minahimo kan lugar na malinig. Kaya ang ideal na ampadi sa iyang pagsimbag sa pangapudan, mamuhay ng banal. Asin mamuhay na matanos dahil siyan minarepresentar kay Jesus. Alagad sa kapinunan, bakong siring ang sa iyang buhay, bakong siring ang kamugtakan. Okay. Sa satuyang pagkamakasalan, sa satuyang pagkamaluya, sa satuyang pagkaday maninigo, iapudan kita ning
mahal na Diyos, iapudan kita ni Jesus, tanganing himuhon niya an sa iyang pagka-Diyos sa satuya, ulakitan kita kang kabanalan, ulakitan kita kang karahayan. Iyan ang balaog sa siisay man na minasimbag sa bukasyon gikan sa mahal na Diyos. Yun. O, so dakulon po palan Mons Chris na biblical stories na kumaga pwedeng magserbi sa satuya para kumaga ma-realisar kung may pangapudan, di ba? Pero man sa ultimong kasi pirang minutos na sana goodbye na naman kita. Sa hiling mo po, ano so pinaka best way para ma-discern ta na may vocation po? Ano po ba ang pinaka best way? Okay. So, pag igwa kitang halimbawa, sabihin tatadai taman araman anoan termino kaan dahil ika nga ni naghahanap, you are searching. Pag igwa king mga siring na pasabong, pause, pray. Hagadon prayer. Balaog kan Espiritu Santo. Nalinawon sa tuya kung ano ining bagay na ini. Takadakol sa tuyan may bukasyon, alagad day man kita minauntok lamang, tanganing himateon kung ano ang boses na iyan, kung ano ang tingog na iyan. Sabi tangani, vocation is a call. If there is a call, there must be a voice. May boses may tingog. Ano daw kung inihimati ta iyan? As in, kung talagang himateon ta, ang bukasyon na iyan perming pasiring sa karahayan. As in, ang bukasyon na iyan perming matabang sa to na magikitang marahay. Bako ta kita maninigo, tadaing maninigo dyan. Kundi dahil ta kita naghimati sa tingog, na iyon ang tingog ni Diyos para sa tuya, kita mismo ang pinapakarahay. Kaya himateon ta, mga gi kita, kung kita, garo ngayang gusto ko maging padi o garo talagang daita man sabot iyan pangaji anta taan mahal na Diyos mismo ang matao sa tuya ning kusog ning buo tangani simbagan ang pangapudan na iyan Sa mga G. sa iyang pangapudan istorya na dahil kang pagsimbag sa bukasyon ini ang nangyari siya nagbasod. Kung igwa kita kay mga mamundong istoryang aram bako iyan sa pagsimbag sa bukasyon, kundi dahil sa pagsayuman na padagos magsimbag sa bukasyon, araw kayo ang pinaptan. Alagad, ang talagang sinserong simbag, perming minahatod sa tuya sa kabilugan ng buhay. Ayun. Hello da po kay Rosa Betis. And sabi niya, Mons, nagdumanda po siya sa Israel last July. Happy Priest Day po dahil sa imo po, Mons Chris, asin sa gabos ng mga Thank padi. you very much. Okay, thank you so much. Si Clarita Olarte Rosin, asin si Josephine Mendez Botin, asin sa iba pa. Okay, Mons Chris, inabot na po kita ning oras ting pamamaaram. Ano po ang sa imong mensahe kung igwa pa po kay tagnalingawan? Go ahead po. Okay. Halipot ang sa kuyang mensahe and very personal. Okay. Sa tuyang katugang nadayada na ipagpapangagian sa tuyang mga padi. Ang sa tuyang mga padi are not perfect men. Ang sa tuyang mga padi like one of us, like one among us, panunod man ng mga kaluyahan. Kung buotang maging mabunga ang ministeryo kang pading ini, keep praying for them. Nalugod pa man ang sa indang bukasyon magdanay, asin mapakinabangan kang bilog na banwaan. Taan vocation is not a personal gift para sa sarong padi, kundi regalo ning mahal na Diyos, regalo ni Kristo para sa tawong iyan, para sa bilog na banwaan o simbahan. Good afternoon. Yes, good afternoon, Monsis, and advance Happy Priest Day and siring man sa bilog na mga kapadean kang Justice kang Ligaspi. So yan na po ang naging presentasyon kang sa tuyang programang Lakaw Magheras. Ngayon na aldaw. Ang tabayan ng giraray kami ni Mons Chris sa masunod na Biyernes. As in, again, congratulations kay Brother Mark Austin Tuason and kay Brother Vicente Espinida. See you tomorrow, Mons Chris. Nakaiba ta po sa Lado Technical. Thank you. Opo, nakaiba to sa Lado Technical si Kuya John Napoles sa IT, si Jerome Martinez at si Shara Leron. Ini po si Johnny Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernardo Jr. Kami po may napaabot ni dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Lakaw Magheras. Magheras.
Sa inyong nahinanyo, ang programang Lakaw Maghiras.